Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí aijja fura Ruáingga zatire ekkán message diyum. Message mozin zodi amol gorí ar zodi sóiyi gorí zodi Arkanor zobinot zodi dórat táke de óile, sóiyi zodi Arkanor zobinot zodi Allaye Kuranor mazé hoiyé de endilla mozin nizor áttan bóle imanor óddok endilla ódde óile, añí hotá yián hoitó saiyum fura koumore. Añára ehón muúmikká niki ziyán nizor koumolla bóli nizor zatilla. Añára youth ókkole ziín niki ham goríbolla sair, yiánot zodi fura pablik zodi añára bekkún miliyóre gorí de óile, incálla añárar mamala hól óibo. Añára manúiccúnor ki gorí fariyum, ettefakor mazé aníbolla añára kucíc gorí fariyum. Ze honó ekkán ham nizottú kucíc gorá foribó, hedayot de Allar átot. Toi fura Arkanor maincóre añí dawot dir. Añára uggúa endilla songgothon gothon goríyum. Songgothon ibár mazé ibá óilde fura Ruáingga zatir hók. Ibá óilde fura Ruáingga zatir namor uore. Zibá niki ARNP, Arkan Rohingya National Public hoiyóre zibá niki ARNP register gorá giyé, ibá óilde fura pablikor namor uore. Ibá honó femilir namor uore yó no, honó ekzonor namor uore yó no. Ibá óilde fura Ruáingga zatir namor uore. Añára beggúne zodi pablik miliyóre zodi añára beggúne kucíc gorí de óile, añára self defense olla, incálla añára kamiyabir rastat zai fariyum buli acá gorí. Kiyólla hoilé, ze honó ekkán ham goitté gile kanunor bútore golaiyóre ham gorá foré. Bekanuni ham goillé yían osurit. Yíanor mazé duniyaiye fosón no goré, Allaye fosón no goré. Etolla bóliyóre ehón muúmikká zibá niki añárar nojuwan ókkol, añárar youth ókkole zibá niki ham goríbolla saár, ibá beci strong goríyóre ham goríbolla saár de ere bútore nizor youth ókkolor, nojuwan ókkolor life borbad zargói de yíanolla, tarár life ore keéngorí thík goríbo, tarár otón keéngorí tará nize bar firai faibo, yíanor mazé kessú báfa sinta yó gorón saá. Etolla añára ehón goríyum de, ehóno añára Ruáingga zatir bútottu zobana ehón zibá solibó muúmikká, youth ókkolor songgothon zibá solibó, ibár bútore na, ibár bútore elaka forók gorá no óibo, ibár bútore ekzonore ekzone attack gorá gorí no óibo, ibár bútore asé miliyóre cúndor gorí Arkanor zobinor mazé 17wán town asé, 17wán townor bútottu beggún milaiyóre manúic loi Añára youth ókkolor bútottu, zade pablikor bútottu añára uggúa endilla manúic basíyum. Manúic íba zendilla niki uggúa Prime Minister ailé uggúa 5 bosór tái fare. 5 bosór bútore íba ki koumolla ki bála ham gorér náki hóraf ham gorér, yián asé añáráttu taijot gorá zaibou. Yar baade ze honó ekkán ham goitté, zibá songgothónor zibá niki pablik ciyarmen táibo, ibáttu beggílin daitto táibo ibár. Ham goitté asé ibár mocwara loi gorá foribó. Kiyólla hoilé fura koumolla ki bálai gorér náki hóraf gorér. Zodi ér bútore yó zodi endilla zodi 5 bosóror bútore zodi endilla gollot ham gorér dé óile, endilla zodi ekbar duibar zodi endilla komplain goijjé dé óile, tóile íbare hamottú lamai diya zaibou. Tóile añára yián báfi sai, yiánor mazé añára ehón zibá niki songgothón zibá goríyore zibá niki ehón niyot ókkol fuain, zune ham goríbolla sar, Bangladecór kemot óite, baár decót óite, iín beggún miliyóre songgothón ibá uggúa boniyóre ham goríbolla añáráttu kucíc gorá foribó. Toi yiánor mazé aññí yalóti fura Ruáingga zatire mesej yián dir. 2025ot, 2025ot gólibar añára January lóti asé ham ibá start goríbolla buli asé añára ki goríyum? Añára kucíc goríyum. E pablik songgothón ibár maiddome hár ekkán decór mazé asé ki óibo, ekkán ekkán ofis tákibo. Ekkán ekkán ofisor uggúa uggúa organization beggún pablikor namor uore óibo. Ibár nam óilde Arakan Rohingya National Public, ARNP songgothon. Ibá fura Ruáinggar detolla. Toi iín oinno oinno songgothonor dóil no, oinno oinno organizationor dóil no. Kiyólla hoilé iín tará ziín goijjé, iín óilde beggún tarár femilir namor uore, tarár namor uore. Kintu nam baza asé de Ruáingga, kintu tarár songgothon ziín baindé beggún tarár namor uore, pablikor namor uore no. Etolla bóliyore tará ham iínor mazé successful ói no fare. Etolla tará iínor mazé honikar hotá no lo. Etolla bóliyore añára onora beggún miliyore zodi añára ham yián zodi muúmikká salaibálla zodi kucíc gorí dóile, incálla añára manúic ó solluk gorí fariyum, manúicore ettefakot aní fariyum. Ziín mamela soler ehón, ziín hórgot ókkol soler, hórgot iín ó bon ói zaibogói. Mamela iín ó bon ói zaibogói. Yá añárar bútore uggúa endilla gorí sóiyi gorí ham goróiya songgothon nái de etolla bóliyore zaza aziya edin duk faa foredde, edin muckilot mazé fori giyé de añárar Ruáingga zatiyor. Etolla bóliyore zoldittú zoldi aññí yián hól goríbolla sair. Onora endilla baár decór mazé endilla zará niki songgothon ibár mazé join diyore zodi ham goríbolla soódde óile, Nizor zatilla, nizor báiyolla, nizor faijjolla, nizor decolla zodi ham goródde óile sóiyi gorí, onora songothon ibár mazé join óiba buli añí acá gorí. Añí eddúror mazé rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ya arekkán hotá, oinno oinno songothonor dóil, ibá hono songothon, ibá hono oinno oinno songothonor dóil no, oinno oinno organizationor dóil no. Ibá yó hono aziya bazar dóriyóre bazar tháibo de ibá yó no. Ibá hono aziya thiañ hamaibólla goijjé de no. Ibá seref goijjíl de Arkan azadi goríbolla, nizor hók loibólla, self defense goríbolla buli ibá gorá giyé. Añí fura Ruáingga zatir uore añí ibá gosái di felaiyí. Etolla buli ar fura Ruáinggar namor uore goijjí, fura Ruáinggar namor uore añí gosái di felaiyí, fura pablikore. Onora zoldi tú zoldi beggúne miliyóre ham goríbolla. Zará zeçe zeçe asó, eçe eçe beggúne yiánor mazé mocorat boiyóre hondilla goillé hondilla óibo de, yián zoldi tú zoldi báfa sinta goríba buli añí acá gorír. Añí eddúror mazé rakír.